Чӑваш Республикинче пӗтӗм халӑх ГТО нормативӗсене пама хатӗрленет. Яваплӑ тапхӑра хатӗрленсе хаҫат-журнал тата телерадио ӗҫченӗсем те айккинче юласшӑн мар. Паян вӗсем ирех хулари Шупашкарти Пичет ҫурчӗ умӗнчи сквера пӗрле зарядкӑна тухрӗҫ. Тунтикун ҫынсемшӗн питӗ йывӑр кун теҫҫӗ те ку журналистсене пырса тивмест пулас. Калем ӑстисемпе телерадио ӗҫченӗсемшӗн эрнери кашни кун пӗр пек. Вӗсем эрне варринче ҫеҫ мар, канмалли кунсенче те ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та тунтикун ирхи зарядкӑна тухма вӗсене пӗртте йывӑр пулмарӗ. Хусканусене кӑтартакан Татьяна Чурилова фитнес-инструктор паян вӗсене хӑйӗн ырӑ та савӑнӑҫлӑ кӑмӑлӗпе хавхалантарчӗ. Раз, два, три, четыре, еще раз. Развиваемся! Татьяна Чурилова хӑйӗн ӗҫне питӗ лайӑх пӗлет, ҫавӑнпа та журналистсем валли вӑл ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Фитнес-инструктор калем ӑстисем яланах компьютерсем умӗнче ларса ӗҫленине пӗлет. Паян юриех ҫурӑм шӑммине ҫемҫетмелли хусканусене тӑватпӑр. Ҫакӑн пек зарядкӑна ӗҫ вӑхӑтӗнче те тума ан манӑр, тет специалист. Паянхи зарядкӑна хутшӑннӑ ытти спортсмен та ҫавӑн пек шухӑшлаҫҫӗ. Ҫак зарядкӑсем вӗсем питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Ҫакӑн пек зарядкӑсем тунӑ хыҫҫӑн ҫын чӑнах та хавхаланса каять, вӑй кӗрсе каять. Кашни ҫын хӑйӗн кунне те зарядкӑран пуҫламалла. Иртерех 10-15 минут тӑрса ҫавӑн пек питӗ сложный мар упражненисем тӑвас пулать. Алсене, урасене хускатас пулать. Вара ҫын шутлатӑп нумайрах та пурне чирлеме те пӑрахӗ тесе шутлатӑп. Шупашкарти журналистсенчен зарядкӑран пӑрӑнакансем пулмарӗҫ, кашни хусканӑва тӗрӗс тума тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш наци телерадиокомпанинчен вара унта ҫӗнӗ хыпарсем хатӗрлекенсем кӑна мар, менеджерсемпе водительсем таранах хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫакӑ пирӗн ӗҫтешсем спортпа туслӑ пулма тӑрӑшнине ҫирӗплетет. Ирхи зарядка вӗҫленеспе Шупашкарти хаҫат-журнал тата телерадиокомпанисенче тӑрӑшакансем асӑнмалӑх фото ӳкерӗнчӗҫ. Вара тӳрех ӗҫ вырӑнӗсене таврӑнса сире валли тин пиҫнӗ хыпарсене хатӗрлеме талпӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.